Эгер де сызын адесалы бидасыны солган эді яда бар, сіз әлбеттіке дүниядаки ән белі велезетлі форшмакның керчек рецептыны білесіз. Онын үчін мен идея әтмейм. Әмді мен рецептке керчектен өленішівлеріні кірсеттім. Менім солғаным маринадланған. Неге? Декарансон аңлатырым. Я асылда одуғраған селедкадан япылған әзіме сыдыр. Яда форшмактан. Пошыревы үчін бізге суд, батон, алмалар, емірта, сіркелі, соған, весел өткі керекледір. Ве бірінжіден емыртаны пошыремыз. Сады жиқатты емыртаны пошыремыз. Яны бір шей ёқ. Әнде соғаны маринадлаймыз. Классик рецептінде соған тазе. Его аромат плохо сочетается с офисным этикетом. Ама онын кокусы ишхане тәрбиесіне уймай. Онын үчін яны вакытлар, яны форшмак. Соғаны ярым алқа шекілінде кесеміз. 2-3 дакикага кайнаган суынын тукемыз. Пышырып жерянны тоқтытмак үчін суық суынын тукемыз. Сыркеленін үстінден тукемыз. Шекерне сепеміз, яхшы караштырамыз. Онын лезеті экшили татлы ола. О, форшмакның лезетіне яхшы дәсерете. Вот этот маринованный лучок с запеченной картошкой и керчек. Фурунда пошырылген картофи селедка кесечеклернен бу маринланган соган о фантастик бір шейдер. Ашап то ямасын. Алманы тәмізлейміз. Форшмак үчін мукемел сойы яуны еркес кайдыты. Семеренкадыр. Ешіл бе екші. Семеренканы тапсаныз, эр бірыны алыныз. Енесасы олар пек екші олсунлар. Энде батон яда башка катты бияз утмек. Оны ярым яғлы сутка коямыз. Чүнки заев чувутта яғлы сутну алмақ үчін пара. Кайдан олачақ кем? Энде селедка. Менімке тузлу дегіл. Сызынки тузлу олса, бундан вел оны сутка койыныз. Бутун селедка ен ужужжа. Ама оны тэмызлемек керек. Сначала отрезаете клюшку и убираете все ненужное. Баштан курсағыны кесіп, керек оумағанларыны четке қоясыз. Ашыдаки ялда вучының сызығына көре, уфки кесуіні япазыз. Куйруғына қадар. Айны оле кесуіні де топелі ялда вучыларының сызығына көре еттесіз. Терен дігіл. Пычақ ұжысы қабурғалы кемеклеріні дуймалы, ама кесмемелі. Сіз оларыны дуярсыз. Мұндан соң әтіні құйруғына қыдар кесеміз. Явашча. Явашча япса, бұтын кемікілерден тімізлейміз. Бұджерияны башқа тарафтанда текрарлаймыз. Зайди зонт. Әршей азыр. Зайди зонт үйде тілінде демек сағыл. Емыртаны алламыз ве сұвутамыз. Энде блендер. Ве о сойды дегілді о аллеттір. Муим суаль. Насыл уфақ чекмекке. Мен оле бір түрлі измені севем. Базалары кесечеклеріні дуймаға севелер. Онын үчін тірті батына бақыныз. Баштан селедканы чекеміз. Сонра алманы қоямыз. Отмекні сықамыз. Ве оны да блендерге қоямыз. Девамында емірталарыны ве маринадланған соғанны. Кемірде да сары яғны қоялар. Ама бізге калориялар неге керек? Все, форшмак это битті. Форшмак қавалтысыдыр. Форшмак лезеті чүн демек. Мусафарлерні паалы бір шейнен ашытмақтаны вел, оларны ашытмақ ие усулдыр. Сізге бақт ве сағлық тілейім. Со сладким чаем. Их венчает гликунд гизунд. И желаю вам счастья и здоровья.